አንጋፋ ተብሎ የሚጠራው የኢትዮጵያ አየር መንገድ አውሮፕላን ከዕለታት አንድ ቀን ወደ ህንድ ውቅያኖስ ወደቀ። አውሮፕላኑ አየር ላይ ያለ ጠብ የሚል ነዳጅ በውስጡ አልነበረውም እና ሁለቱ ሞተሮቹም ከጥቅም ውጪ ሆነው ጠፍተዋል። ካፕቴኑ ግን ማንም ያላደረገውን ለማድረግ ታገለ። የመንገደኛ ተሳፋሪ አውሮፕላኑን በውቅያኖስ ላይ በሰላም ማሳረፍ ችሏል። የኮሞሮስ ደሴት በህንድ ውቅያኖስ ላይ የሚገኝ ውብ ስፍራ ነው። ሰዎች ወደዚህ ቦታም በዓላትንና ጥሩ ጊዜ ለማሳለፍ ይመጣሉ። ነገር ግን እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በ1996 መጨረሻዎቹም በደሴቱ ላይ ያልተጠበቀ ነገር ተከሰተ። አንድ አውሮፕላን ወደ ባህር ዳርቻው ቁልቁል በፍጥነት እየገሰገሰ ይታያል። አውሮፕላኑ ወደ ውቅያኖስ በሚከሰከስበት ጊዜ ምንም አይነት ፍንዳታ ወይንም እሳት በላዩ ላይ አይታይም ነበር። የኢኮኖሚ ክፍል ውስጥ ተቀምጦ የነበረው ኬንያዊ ነጋዴ ሚካኤል አዴኖ ወደ አገር ቤቱ ናይሮቢ ከሚሄዱ መንገደኞች አንዱ ነበር። I remember Friday night about 11 o'clock I called them again and they said, look, just come to the airport, we'll see you free, we can find a seat for you. So I sometimes feel like I put myself on the aircraft. ከአውሮፕላኑ ተሳፋሪዎች ውስጥ የፊት ለፊት ክፍል አሜሪካዊው ፍራንክ ፓንቾ አድል አንዱ ነበር። በቦምባይ የዩናይትድ ስቴትስም ቆንጽላ ጄኔራል ነው። I wanted a daytime flight because it was safer. So I picked Ethiopian Airlines, which had a good reputation. It was one of the two carriers in all of Africa that was FAA certified. ታዋቂው የዜና ካሜራማን እና ጋዜጠኛ ሞአሚን ጥቂት ረድፎች ከፊታቸው ይገኛል። ይህ ሰው በተለይ በዚያ ጊዜ በኢትዮጵያ ታዋቂ ሰው ነበር። በ1984 አሚን ዓለምን ያስደነግጡ የኢትዮጵያን ረሃብ የሚያሳዩ ምስሎችን በማንሳት እርዳታ ወደ አገሪቷ እንዲጎርፍ ተጽዕኖ ፈጥሯል። ይህም ኢትዮጵያን ከረሃብ አፋፍ ለማውጣት ረድቷታል። Amin was, I think, the most famous news cameraman of his time, and also one of the strangest of characters. አሚን በትግል ወደ ኋላ እንደማይል ይታወቃል። አፍንጫውንና ካሜራውን በአፍሪካ ግጭት መሃልም አስገብቷል። በዚህ መሐከልም ቀረጻ ላይ ያለም በቦምብ ፍንዳታ እጁን እንኳን አጥተዋል። ዛሬ ከአጭር የሥራ ጉዞ በኋላ
ወደ መኖሪያ አገሩ ናይሮቢ እየተመለሰ ነው። በአውሮፕላን በረራ 961 175 ተሳፋሪዎችን አሳፍሯል። ካፒቴን አባተ በዚህ የበረራ መንገድ ጥሩ ልምድ ያለው ብቻ ሳይሆንም አውሮፕላኑም በጣም የሚመቸው አይነት ነበረ። እሱና ሌሎች ኢትዮጵያውያን አየር መንገድ አባላት አይሮፕላኑን ዙሉ ብለው ይጠሩታል። አውሮፕላኑም ወደ ሰማይ ከፍታ ሲወጣም 3 ኢትዮጵያውያን ከመቀመጫቸው ተቀምጠዋል። ሁሉም እድሜያቸው በ20ዎቹ አጋማሽ ላይ ናቸው። አውሮፕላኑ የሚያቀናው ወደ ናይሮቢ ነው፣ ግን እነዚህ ተሳፋሪዎች ለመሄድ ያሰቡትን ቦታ አይደለም። We took off, everything was fine. The cabin crew called us, she asked if we want to have coffee or tea, whatever. Yeah, thank you. Coffee? Make it 2. 12000 ሜትር ላይ ሲደርሱም 3ቱ ኢትዮጵያውያን ወጣቶች ያሰቡትን ለማድረግ እንቅስቃሴ ጀመሩ። I heard a noise at the back, somebody shouting, and when I looked back, he was running up towards the front, pushing the air hostesses away. Zipping down the plane, yelling something incomprehensible. Then a guy sort of gliding down silently came right after him. I said, "Uh-oh, it's a hijacking," because they're coordinated. Initially, we sort of just looked at each other and wondered what was going on. People didn't say much immediately. There was some kind of noise in the cabin, and I heard the cockpit door slamming open. Just እነዚህ የሚጮሁ 3 ሰዎች በቀጥታ ወደ ረዳት አብራሪው መጡና ይመቱት ጀመረ። There was, a little confusion up in the front as if they were attacking the pilots. there were 3 guys, they were shouting. They came straight to the co-pilot and they started hitting him. Get up! There's 11 of us. If you don't do what we say, we'll blow this plane out of the sky. I told them, okay, don't hurt him. I'll do whatever you want. ከአውሮፕላኑ ፊት ለፊት ያሉ ተሳፋሪዎች እጅግ በጣም ተጨናንቀው ነበረ። ነገር ግን በእርግጥ ምን እየተደረገ እንዳለ አያውቁም። ካፕቴን ልዑል አባተ ጠላፊዎቹን ብቻውን እየተጋፈጠ ነው። ከአብዛኞቹ አብራሪዎች ባልተለየ መልኩ በእንደዚህ አይነት ሁኔታ ውስጥ የተወሰነ ልምድ አለው። ከዚህ በፊትም 2 ጊዜ ሲያበር የነበረው አውሮፕላን ላይ ተጠልፏል። And then 2 hijackers who had a hand grenade came into the cockpit and they forced her to fly to Nairobi. ሁለተኛው ጠለፋም ጥቂት አመታት በኋላ 737 አውሮፕላን አብራሪ እያለ ነበር የደረሰው። ጠላፊዎቹ አስተናጋጇን አግተው ወደ ኮክፒት ገብተው ጠለፋ እንደሆነ ነግረውኝ ወደ ስዊድን እንዳመራም ነበር ያስገደዱኝ። በሁለቱም ጠለፋ ጊዜ በሰዎች ላይ ምንም የሆነ ጉዳት አልነበረም። ከ1990 እስከ 1996 መካከል 10 የኢትዮጵያ አየር መንገድ አውሮፕላኖች ተጠልፈዋል። ነገር ግን በዚህኛው ጊዜ ጠላፊዎቹ ከወትሮ የተለየ ጥያቄ አቅርበዋል። ወደ አውስትራሊያ ውሰደን። ምን ነገርኩ እኮ ወደ አውስትራሊያ ውሰደን። እስከ አውስትራሊያ የሚያደርሰን በቂ ነዳጅ እኮ የለም፣ በጣም ሩቅ ነው። ናይሮቢ፣ ዛንዚባር ወይንም ዳር ሰላም ሄደን ነዳጅ ሞልተን ከዛ አውስትራሊያ መሄድ እንችላለን። አውሮፕላኑ የተነሳው ለ3 ሰዓታት ተኩል የበረራ ጊዜ የሚበቃ ነዳጅ ብቻ ነው የተሞላው። ጠላፊዎቹ ግን ይሄን አያውቁም። የ767 ከፍተኛው የበረራ ጊዜ 11 ሰዓት እንደሆነ የሚነግረውን የበረራ ላይ መጽሔት አውጥተው አሳዩት። It says 11 hours. We don't carry that much fuel. We only carry what we need. I thought I was bluffing. They were convinced that the airplane was able to fly to Australia. አባተም በዚህ ተደናግጧል።
ጠላፊዎቹ ምን እንደሚፈልጉ በአውሮፕላኑ ውስጥ ያሉ ተሳፋሪዎችም ምንም አያውቁም ነበር። ያሉትን ካላደረጉ በቦምብ አፈንድተው አውሮፕላኑን ውቅያኖስ ውስጥ እንደሚከሰክሱትም አስጠነቀቁ። የኢትዮጵያ አየር መንገድ አውሮፕላንም በአፍሪካ ሰማይ ላይ ተጠልፏል። ጠላፊዎቹም ወደ አውስትራሊያ ለመወሰድ ይፈልጋሉ። የ10 ሰዓት በረራ ቢሆንም አውሮፕላኑ የቀዳው የ3 ሰዓት ተኩል ነዳጅ ብቻ ነው። ተሳፋሪዎቹም ጠላፊዎቹ ምን እንደሚጠይቁ አያውቁም። ስለ ጠለፋው ወሬም በአውሮፕላኑ ውስጥም ተሰራጭቷል፣ ግን መድረሻቸው አይታወቅም። የበረራ አስተናጋጆች ልጆችን እየመገቡ በሚችሉትም መጠን መስራቻቸውን ቀጥለዋል። They indicated that there was a hijacking. የተጨነቁና እርግጠኛ ያልሆኑ ተሳፋሪዎች ቀጥሎ የሚሆነውን ለማየት መጠባበቅ ጀመሩ። ማንም ሰው በዚህ መሃል ገብቶ አንድ ነገር ማድረግ አልፈለገም። ከቦታቸው ተቀምጠው ብቻ ቀጣይ ምን ሊፈጠር እንደሚችል መጠባበቅ ጀመሩ። ማንም ተነስቶ አንድ ነገር አላደረገም፣ ምክንያቱም እንደ የመካከለኛው ምስራቅ የጠለፋ ስልት አልነበረም። ሰዎችም በጥፊ አልተማቱም ወይንም የአንድን ሰው ጭንቅላት ላይ ጥይት አልተኮሱም። ምንም ነገር እስካላደረጉን ድረስም ይህ ለተሳፋሪዎቹም በቂ ነበር። It would say 60,000 kilograms, but we don't carry that much fuel. We only carry what we need. ጠላፊው አሁንም አባተ እየዋሸ መስሎታል። We have a bomb. Yes. If you don't do what we tell you to, we will blow this plane out of the sky. አባተም አጣብቂኝ ውስጥ ወድቋል። ጠላፊዎቹን ቢዋጋም አይሮፕላኑን ሊያፈነዱ ይችላሉ። የሚፈልጉትን ነገር ካደረገ ደግሞ ነዳጁ ማለቁ አይቀሬ ነው። የውስጤ ስሜቴ እንዲህ ማድረግ የተሻለ እንዳልሆነ ይነግረኛል እና ያንን የምከላከልበት ምንም መንገድ የለኝም። ከመካከላቸው አንዱ እኔ ላይ ከባድ ጉዳት ለማድረስም መጥረቢያ አለው። እኔ በህይወት ከሌለው ደግሞ ሁሉም ሰው በህይወት የለም ማለት ነው። I want to talk to the passengers. ከግማሽ ሰዓት በኋላም ጠላፊዎቹ ወደ ተሳፋሪዎቹ በመሄድም አውሮፕላኑን እንደጠለፉ እና ማንም ሰው አንድ ነገር የሞከረ ካለ ቦምብ እንደያዙና አውሮፕላኑ ሊያፈነዱ እንደሚችሉም አስጠነቀቁ። ማስጠንቀቂያውም የተነገረው በአማርኛ፣ ፈረንሳይኛ እና እንግሊዘኛ ነበረ። ከ911 በደረሰው አደጋ በኋላም የዚህ ጊዜ ፖሊሲም የነበረው የጠላፊዎችን የመመሪያ መከተል እንዳለብን ነበረ እና አብራሪዎቹም ለማብረር እንጂ የሰለጠነው ለመደባደብ አልነበረም። Pilots are trained to fly, not to fight. እኛም ለተሳፋሪዎች እንደተጻፈ ስክሪፕት ህግጋቶቹን ስንከተል ነበረ። እሱም በሚፈጠረው ነገር መሃል እንዳትሳተፉ ዝም እንድንል ነበረ እና እነሱ ደግሞ ነገሮችን አስተካክለው አውሮፕላኑን መሬት ላይ የሚያሳርፉበትን መንገድ እንደሚያመቻቹም ነበር የነገሩን። አንዳንድ ሰዎችም ግምታቸው የነበረው ምናልባትም ወደ ሱዳን መሬት እንሄድና ድርድር እናደርጋለን፣ ምናልባትም ከዚያ በኋላ ሊፈቱን ይችላሉ የሚል ነበር፣ ወይንም ካልሆነም ወደ ሌላ ቦታ እንደሚጓዙ ነበር። ነገር ግን ሁሉም ግምት ነበር። ለአመታት ክሊንተን ቫን ዛንዴት የኤፍቢአይ ዋና የታጋጅ ተደራዳሪ ነበር። ይህን ጠለፋ ልዩ የሚያደርገው በአዛዥነት ላይ የነበረው አብራሪ ከዚህ ቀደም የሁለት ጠለፋዎች ሰለባ መሆኑ ነው። የዚህ ክስተትም ስኬት 100% ነበር። እሱ ምናልባትም እንደሌሎች ሁለቱ ጠለፋዎች ስኬታማ ይሆናል የሚል ቅድመ ዝንባሌ ግምት ነበረው። ነገር ግን ካፕቴን አባተ የዚህ ሁኔታ የተለየ መሆኑን ያውቃል። ምክንያቱም በአፍሪካ አህጉር ውስጥ ሌላ መዳረሻ ሳይሆንም ጠላፊዎቹ ወደ አውስትራሊያ ርቀት መሄድን ፈለጉ። አባተ ወደ ክፍቱ ውቅያኖስ መንገድ መጀመር ማለት የሞት ፍርድ ሊሆን እንደሚችል ያውቃል። I have to call air traffic control. Why? Because they will be asking. ካፕቴኑ እርዳታ ማግኘት እንዳለበትም ወሰነ። Tell them you've been hijacked and tell them where we are going. አውሮፕላኑ አሁንም በኢትዮጵያ አየር ክልል ላይ ስለሚገኝ አባተ የአዲስ አበባ አውሮፕላን መቆጣጠሪያ ጣቢያ ደወለ። Ethiopian 961, there are passengers in the cockpit. Say again, 961? Addis 961, we have been hijacked. We have orders to divert to Australia. 961, Australia, understood. Confirm your souls on board? Souls on board 175. 961, 175 souls on board.
አውሮፕላኑ ወደ ደቡብ አቅጣጫ መብረሩን ቀጠለ። የአዲስ አበባ አየር መቆጣጠሪያ ጣቢያ ካፕቴኑን ወደ ናይሮቢ አየር ትራፊክ ቁጥጥር ጋር እንዲገናኝ አስተላለፉ። Gentlemen, we can't make Australia. We only have 2 hours of fuel. We can't make it Australia. We will make a water landing. ETH 961. Confirm you can't divert to Mombasa. They refuse to land anywhere other than Australia, so we have no choice. Except when we finish our fuel, we will land on water. But with 2 hours of fuel, you can't make Australia. Why don't you land Mombasa? Okay, just a minute. አባተም የአየር ተቆጣጣሪዎቹን በኮክፒቱ በሚገኘው ስፒከር ላይ አጋቾቹ እንዲሰሙ አድርጎ ላውድ ስፒከር ላይ አደረገው። Go ahead and tell them. Okay. I am advising you that with 2 hours of fuel, you will be unable to reach your destination. And probably you would have to land on the water. the solution is for you to land in Mombasa. Go ahead. The hijackers of ETH 961. If you have copied, go ahead. Waiting to talk. Stand by. You want to talk to them? Okay, they say they don't want to talk. They're not willing to negotiate on any terms. Confirm they are ready to land in the ocean and drown. Do you have another alternate aerodrome? Please advise. I have no alternate aerodrome. Sir, I'm in a very tight corner. Enough talk. We will not negotiate. That's bullshit. It's bullshit. They said follow our instruction. If you don't, we'll blow the airplane up. That's it. Ethiopian 961, Nairobi control, do you read? በአውሮፕላንና በአየር ትራፊክ ቁጥጥር መካከል ምንም ተጨማሪ ግንኙነት አይኖርም። ጠለፋው ከተጀመረ 1 ሰዓት አልፏል። በኮክፒት ውስጥም ምን እየተካሄደ እንዳለ ማንም አያውቅም። ለተቀሩት ተሳፋሪዎችና የአውሮፕላኑ ሰራተኞች በረራው አስቸጋሪ ሁኔታ ውስጥ ገብቷል። There's a lot of time people were just whispering and we were trying to figure out where we're going, where they're taking us, what's going to happen. And at least the people I was sitting next to, we thought that we would go from airport to airport and there would be negotiations and finally we would be released. We went generally south, and there was an eerie, edgy, nervous calm. Nobody's talking much, and people are in their own little individual worlds. ወደ አውስትራሊያ ለመድረስም ከሚያስፈልጋቸው ጥቂት ነዳጅ የነበረው አውሮፕላን አየር ላይ ባለ ጊዜ አባተ የጠላፊዎቹን ትዕዛዝ ለመጣስ ወሰነ። ሳያውቁትም ወደ አውስትራሊያ በሚወስደው የምስራቅ አቅጣጫን ከመከተል ይልቅ መንገዱን ወደ ደቡብ ቀየረ። We'll have a place to ditch or land safely because most of the cities are by the coastline. ነገር ግን ጠላፊዎቹ ድንገት በመስኮት ውስጥ በጨረፍታ ሲመለከቱም እንደተታለሉም ተገነዘቡ። አሁን ካፕቴን አባታ ምርጫ የለውም። አውሮፕላኑን ወደ ውቅያኖሱ ምስራቅ መስመር አዞረ። ወደ ውቅያኖሱ በደንብ መግባት ሲጀምርም ካፕቴኑ ሌላ እቅድ ማዘጋጀት ጀመረ። Nearby because it was on the co-pilot side, so I had a small atlas, so I took out that atlas and I saw the Comoros island. በአፍሪካ አህጉርና በማዳጋስካር ደሴት መካከል የተቀመጡት የኮሞሮስ ደሴቶች ብቸኛው ተስፋቸው ነበረ። ይህ ቦታም በህንድ ውቅያኖስ ውስጥ የበዓል ማክበሪያና የቱሪስት መዳረሻ ቦታ ነው። I had no idea what that place was. I never heard of the word Comoros before. I just headed towards it. It was a guess. የኮሞሮስ ደሴት በደህና ለማረፍ የመጨረሻ እድላቸው ነበረ። We just sat and sat for hours. I tried to read the newspaper but couldn't concentrate on it because I was nervous. I wondered how much extra fuel we had because the rule of thumb is you have enough for the alternative airport
and they're supposed to have an extra 45 minutes of fuel beyond that. So roughly 3 hours or so of fuel they had to have. And so after we'd flown 3 hours, I began to get nervous. ድንገተኛ አላርምም ኮክፒት ውስጥ ያለውን ውጥረትና ጸጥታ ረበሸው። መልእክቱም አውሮፕላኑ ከ30 ደቂቃ ያነሰ ነዳጅ እንደቀረውም ማስጠንቀቂያ ነበር የሰጠው። You know what I'm going to tell them? It's out of my control. The aircraft is going to crash. We're going to die anyway. So, shall we kill you? No more talking. Don't worry. I have the axe. Please. At least let us attempt a controlled landing. I will die along with him. I will show him that I have guts. It's finished. We will die together. አውሮፕላኑ ነዳጅ ሊጨርስም ደቂቃዎች ብቻ ቀሩት። በዚህ ጊዜም ካፕቴን አባተ የራሱን ውሳኔ ለማድረግ አሁንም ወሰነ። Running out, I decided no, we should not go any further than this one, and I started circling that area. ግን አሁን አባተ አውሮፕላኑን እንዲያርፍ ጠላፊዎቹን እንዴት ማሳመን ይችላል? በአጭር ጊዜም መልስ ማግኘት አለበት ወይንም በረራ 961 ባህር ላይ ይወድቃል። ጠላፊዎቹም የመንገደኛ ጄት አውሮፕላኑን ተቆጣጠሩት። ለ3 ሰዓታት ካፕቴን ሉላ አባተም ጠላፊዎቹን ሲጋፈጥ ቆይቷል። እነዚህም ሰዎች ወደ አውስትራሊያ እንዲወሰዱ ትዕዛዝ ሰጥተዋል። አባተ ግን በቂ ነዳጅ የለውም። የማስጠንቀቂያ አላርሙም መጮህ ጀምሯል። በኮሞሮስ ደሴቶች ላይም ያለው አውሮፕላን ማረፊያ ሊደርስበት ይችላል። ነገር ግን ጠላፊዎቹ ለመደራደር ፍቃደኛ አልሆኑም። እናም እንዲያርፍም አልፈቀዱም። የሁሉም 175 ሰዎች ሕይወት አደጋ ላይ ነው። They took whiskey from the duty free and they wanted me to drink actually, but I refused. እንደገና ማንቂያ አላርሙ ጮኸ። ካፕቴን አባተም በፍጥነት ጊዜው እያለቀበት ነው። አንዱ ሞተር አሁን ሙሉ በሙሉ ነዳጅ አልቆታል። With the airplane being at 39,000 feet in cruise flight, the airplane is not going to run out of gas with each engine simultaneously. There'll probably be a bit of a lag, which in this case there was. The right engine stopped functioning first. First thing I noticed, the engines sound different because there's only one engine running. It had a much deeper sound. አባተ APU ወይንም auxiliary power unit ወይንም ረዳት ኃይል ክፍል የምንለው መደበኛ የአደጋ ጊዜ ሂደቶችን ተከተለ። ይህም አንድ ሞተር ሲጠፋም ተጨማሪ የኤሌክትሪክ ኃይል የሚያቀርብ ጄኔሬተር ነው። አብዛኞቹም ተሳፋሪዎች ሁኔታው ምን ያህል አሳሳቢ እንደሆነ አልተረዱም። ነገር ግን ካፕቴን አባተ አውሮፕላኑ ከባድ አደጋ ላይ መሆኑን ያውቃል። I lost the engine at 39,000 feet. I cannot keep on flying at 39,000 feet with engine failure. በአንድ ሞተር ብቻ ሲበር የነበረው አውሮፕላኑ ወዲያውኑ በዝቅተኛ ፍጥነት ቀንሶ መብረር ጀመረ። ክንፎቹ በራሳቸው ብቻ ብዙ ማንሳፈፍ አይችሉም። አባተ ይሄን ስለሚያውቅም ከባድና ወፍራም ወደ ሆነበት ከፍታ ድረስ መውረድ አለበት። ምክንያቱም ጥቅጥቅ ያለ አየር ሲኖር ክንፎቹ አውሮፕላኑን በቂ በሆነ ደረጃ አንሳፈው በረራውን ለመቀጠል የሚያስችል ደረጃ ላይ ይደርሳል። አውሮፕላኑም ከከፍታው መውረድ ቀጥሏል። በአንድ ሞተር ብቻ እየበረረ ቢሆንም ይህ አውሮፕላን ወደ ትንሿ የኮሞሮስ ደሴት በዋና ከተማው ሞሮኒ አየር ማረፊያ ሊደርስ የሚችልበት እድል አለው። ይህ የሚሆነው ግን አባተ ጠላፊዎችን ማሳመን ከቻለ ብቻ ነው። አሁን በኮክፒቱ ውስጥ ብቻውን የነበረው ካፕቴን አባተ ለሕይወቱ አደገኛ ውሳኔ ወሰደ። የነበረውን ሁኔታ ሁሉ ለተሳፋሪዎቹ ሙሉ አብራራ። When the pilot came onto the public address system and said that he had no alternative but to crash land, that is when it actually dawned on us and we realized that this was a life and death situation. ካፕቴን አባተም አስቸኳይ የእርዳታ ጥሪ አቀረበ። አውሮፕላኑን እንዲያሳርፍ ተሳፋሪዎቹ ጠላፊዎቹ ላይ ጫና እንዲያደርጉ መልእክት አስተላለፈ።
ምንም እንኳን ካፕቴን አባተ የጠራው የእርዳታ ጥሪ ለሱ ትልቅ አደጋ መሆኑን ያውቃል። I was expecting some kind of movement in the cabin, but I had to do my job. I was doing what I had to do. You know, keep the airplane in control, flight. ካፕቴን አባተ እርምጃ ሲጠብቅ ቢቆይም ተሳፋሪዎቹ ግን በበለጠ ሁኔታ ግራ ተጋብተዋል። He said, react against the hijackers, which is an odd phraseology. Nobody reacted. I think part of it was the way he said it. It was not sort of a normal way in English that you would ask someone to take on the hijackers. But he also was trying to do it enough so they wouldn't notice what he was saying. ከተሳፋሪዎቹ መካከል አንድ ሰው ይሄን መልእክት ተረድቶታል። እሱም ሞአሚን ነው። እንደ ዜና ካሜራማንነቱ ፈተናን አይፈራምም ወይም አያፍርም። አሚን አሁን በአውሮፕላኑ የኋላ ክፍል ወደ ሆነው ኢኮኖሚ ክፍል ሄደ። Here is a man who had spent 20 or 30 years in some of the most difficult and dangerous war zones of the world, who'd been beaten up, who'd been shot at, who'd been jailed. He made it like he was going to the bathroom, and then he came back and he started talking to people who were 3 or 4 seats ahead of me. And from his gestures and actions, he was trying to get us to stand up against the hijackers. With your help, we can take them. There's only 3 of them. Come on. Come on. Not knowing what would happen, not knowing what these people were capable of doing. And, of course, the fact that they had indicated they would blow up the plane if anybody tried anything. በመጨረሻም ተሳፋሪዎቹ ምንም አይነት እርምጃ ላለመውሰድ ወሰኑ። ካፕቴን አባተም አሁንም ኮክፒት ውስጥ ካሉት ጠላፊዎች ጋር ብቻውን ነው። ጠላፊዎቹም አውሮፕላኑን ተቆጣጥረው በአየር ላይ ለማቆየት እየሞከሩ ነው። ባለማወቅ ከጠላፊዎቹ አንዱ የአውቶ ፓይለቱን መቆጣጠሪያ አጠፋው። በዚህ ሰዓትም አውሮፕላኑ ሰማይ ላይ መርገብገብና መናጥ ጀመረ። I'm not applying any motion. The aircraft is doing it by itself. He was trying to fly the airplane, he was trying to disconnect the autopilots, all sorts of things. It's all over. We will drop in the ocean. በመጨረሻም አባተ ምናልባት በአቅራቢያ በሚገኘው አውሮፕላን ማረፊያ እንዲያርፍ ከፈቀዱለት ብሎ ተስፋ አስቆራጭ ሁኔታው ለጠላፊዎቹ ለማስረዳት ሌላ ሙከራ አደረገ። I prayed to God. I wish I wasn't in this situation. Now I'm in it, but help me to save these people. በመጨረሻም አውሮፕላኑም ነዳጅ አለቀው። Now on, you can't do anything to me. What? From now on, you can do nothing to me. Then it started to get hot within the cabin. The light started to flicker, and gradually it went out. That's it. Both engines are out. That's it. Is this what you wanted? ሌላኛው ሞተር መስራት አቁሞ ጸጥ አለ። የ$40 ሚሊዮን የሚያወጣው አውሮፕላን ከጥቅም ውጪ ሆነ። ነዳጅም አልቆታል እና ባትሪውም ከምርጫው ውጪ ሆነ። አሁንም በባህር ውስጥ መውደቅ የማይቀር ነው። አውሮፕላኑም አየር ላይ ከ4 ሰዓታት በላይ ሆኖታል። የኢትዮጵያ አየር መንገድ በረራ 961 በመጨረሻም ነዳጅ አልቆበታል። ጠላፊዎችም አውሮፕላኑን ተቆጣጥረውታል። ካፕቴኑ በውቅያኖስ ላይ እንዲበር አስገድደውታል። የሞተር ኃይል በመጥፋቱም በአውሮፕላኑ ውስጥ መንቀጥቀጥ ጀመረ። በአብዛኛዎቹም የኤሌክትሪክና የሃይድሮሊክ ስርዓቶች ኃይል የሚሰጠውን ክፍል አቆመ። የሞተሮቹም መቋረጥ የኮምፒውተር ስክሪኖቹም እንዲጠፋ፣ አውቶማቲክ በረራ እና ሌሎችም በርካታ የአውሮፕላኑ ዲጂታል ነገሮችም ስራውን አቋርጧል። ምንም እንኳን ሞተሮቹ ምንም ጥቅም የሌላቸው ቢሆኑም ዝቅተኛ የቴክኖሎጂ ምትክ ሲስተም አብራሪው የተወሰነ ቁጥጥር እንዲኖረው ያስችለዋል። ይሄም ራም ኤር ተርባይን ወይንም
RAM ሁሉም ሞተሮቹ ከጥቅም ውጪ ሲደርስ የመጨረሻ የመከላከያ ዘዴ ነው። በአውሮፕላኑም ስር አንድ ትንሽ በር አውቶማቲካሊ ይከፈታል። እናም ትንሽ ተርባይን ይወጣል። ከዛም ፕሮፔለሩን እንደ ንፋስ ወፍጮ ያሽከረክረዋል። ጥቅሙም ለመሰረታዊ የበረራ መሳሪያዎች እና መቆጣጠሪያዎች የአየር ፍጥነትን ጨምሮ በቂ የኤሌክትሪክ ኃይል በማመንጨት ይጠቅማል። አውሮፕላኑ በዝግታ ለማረፍ የሚረዳው ተርባይን አሁንም ፍላፖቹን ለማሰራት በቂ ኃይል አይሰጥም። የትም ቦታ ቢያርፍም ካፕቴን አባተ በአደገኛ ፍጥነት መሬት መንካቱ የማይቀር ነው። Power of landing and the power of ditching, nobody's trained in the world. Flying over the water, you need accurate instruments. I didn't have any of the instruments. ያለ ሞተር እንቅስቃሴ ትልቅ የሚባል የመንገደኞች ጀት ለእያንዳንዱ 1000 ሜትር ከፍታ 18 ኪሎ ሜትር ተኩል የሚሆን ከፍታን በማጣት ወደ ታች ይወርዳል። በ6400 ሜትር ላይ የሚገኘው የኢትዮጵያ አየር መንገድም አውሮፕላን ከመሬት ላይ ከመውደቁ በፊትም ወደ 120 ኪሎ ሜትር የሚጠጋ ርቀት መጓዝ ይቀረዋል። One of the things that the captain's got to worry about now is with both engines shut down, the airplane's going to go down. It's just a matter of where. Now it's going to be controlled by the pilot flying. አሁን ካፕቴኑ ከሚያስጨንቀው ነገሮች አንዱ ሁለቱም ሞተሮች መጥፋታቸው ነው። የዚህ አይነት ክስተትም በዓለም ላይ ያሉ ጥቂት አብራሪዎች ያጋጠሟቸው በጣም አደገኛ ሁኔታ ነው። እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በ1983 ሌላ 767 አብራሪ በተመሳሳይ ችግር ደርሶበት ነበር። የኤር ካናዳ በረራ 143 ነዳጅ አልቆበትም በተተወ የአየር ኃይል ጣቢያ ላይ በማረፍ መጠነኛ ጉዳት ደርሶበታል። ስለዚህም በትክክለኛ እና በተመጣጣኝ ሁኔታ ላይ የወደቀ ችግር የደረሰበት አውሮፕላን ያለ ሞተር ኃይል ማረፍ ይችላል ማለት ነው። Within the vicinity of the airport. So I was keeping the airport in my sight all the time. Then through the struggle, I lost my position. አውሮፕላን ማረፊያውን ለማግኘት በሚያስፈልጉት ወሳኝ ሰከንዶች ውስጥ አባተ በጣም ብዙ ከፍታን አጣ እና የአየር ማረፊያ መንገዱንም ማግኘት ይችል እንደሆነ አያውቅም። ብቸኛ አማራጩም ውሃ ላይ ማረፍ ነው። He knew that he was going to have to ditch the airplane. He was going to have to put the airplane down in the water. How he was going to do that was now a different plan because he'd never been trained to do that, not with two engines out. ውቅያኖስ ላይ አውሮፕላን ማሳረፍ መሬት ላይ ከማሳረፍ የበለጠ አደገኛ ነው። If you were trying to crash land on the ground, the airplane would have a surface to slide across. That surface does not exist when you're ditching the airplane in water. The airplane is going to touch down on the water, and then at some point it's going to dig in to that water. When that happens, the airplane's going to try to stop instantly. አውሮፕላኑን በደህና ለማውረድ ሲሞክር ልዩ ፈተናዎች ገጥመውታል። እንደ DC-9 ያሉ አውሮፕላኖች በሚያርፉበት ጊዜ የውቅያኖስ ወለል የሚያንሸራትቱ ጠፍጣፋ የታችኛው ክፍል አላቸው። ነገር ግን አባተ በሚያበረው 767 ላይ ያሉት ሞተሮች ከሰውነት በታች ተንጠልጥለዋል። የተቀረው አውሮፕላኑ ክፍል ወደፊት ውሃውን ሲያርስ ሞተሩ እንደ ትልቅ ሞፈር ውሃውን ቆፍሮ ይይዘዋል። በዚህም ጊዜ ኃይሉ አውሮፕላኑን ይገነጣጥለዋል። It was getting hotter and hotter, so we started to sweat because I guess the air conditioning system was not working since there was no power. And that's when people started to scream, started to panic, looking for life jackets, praying to Jesus, praying to Allah. Some ladies were asking people to go and plead with the hijackers, not realizing that it wouldn't make any difference at this particular time. We didn't have any fuel and that was it, going down. But I guess at that time, your hope is all you have. Descending fairly rapidly. The plane is lurching wildly a couple of times. They're fighting up in the cockpit for the controls. It's my responsibility. The passengers must know what's going on. Descend and increase the speed. It doesn't make any difference. Please. All the same, we're going to die. Please maintain calm. Prepare for an emergency landing.
Put on your life jackets, but do not inflate them. አንዳንድ ተሳፋሪዎችም የካፕቴኑን መመሪያ ሳይሰሙ ቀርተው ወይንም ችላ በማለትም ቢሆን ወስነው የህይወት ጃኬታቸውን ነፍተው አንገታቸው ላይ አጠለቁ። I heard a pop, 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 pop back in the tourist class, and everybody panicked and inflated their life jackets. I actually got up on my seat and I told people don't inflate your life jackets inside the plane. በአውሮፕላኑ ፊት ለፊትም ክፍልም ሞአሚን ከጠላፊዎቹ ጋር ለመደራደር የመጨረሻውን ሙከራ ሞከረ። Mo had a desire to dominate every situation he was in. ነገር ግን የአሚን ጥረቶች ምንም ተጽዕኖ አይኖራቸውም። ጠላፊዎቹ አውሮፕላኑን እንዲከሰከስም ለማድረግ ቆርጠዋል። ጠለፋው ከተጀመረ ለመጀመሪያ ጊዜ ካፕቴን አባተም የተወሰነ እርዳታ አገኘ። The controls. I need help. They're too heavy. We told them, guys, now we are on the last point. You should sit down and fasten your seatbelts. They refused. I never thought I would ditch in my lifetime. I never thought I would lose 2 engines and ditch in the middle of an ocean. I never thought anything would like that happen in my life. Last few seconds, I remember looking out both sides of the window. I could see water. And then I took the crash landing position. Outside in the window, you could see land at the last minute. And we realized that we were, for the first time, that we were near land, but over. I used to love that airplane. We used to call it Zulu. In my heart, I was talking to it. So I said, Zulu, you can make it. Now you should be able to make it. I know you'll make it. You know, I was talking to it. በባህር ዳርቻ ላይ የነበሩ ቱሪስቶችም ተደንቀዋል። የአደጋው አስፈሪነት በአንዱ የቪዲዮ ካሜራቸው ላይም ተቀርጿል። አውሮፕላኑም ውሃውን ሲመታ በሰዓታት ከ370 ኪሎ ሜትር በላይ እየበረረ ነበረ። First bump, fairly gentle. And I sort of breathed a sigh of relief. Wow. As soon as we touched the water, it was quite violent. Then the second bump was like a 30-mile-an-hour auto accident. I had a feeling the plane was not going to hold. The third bump, and I said, uh-oh, I'm dead. And I blacked out. Oh my God! Oh no! The ditching was very rough. The aircraft broke apart into 3 pieces. Cockpit broke off and the tail end broke off, so we started to go down. There was water gushing in on both sides. ከመጀመሪያው ተጽዕኖ የተረፉ ተሳፋሪዎችም ከተሰበረው ስብርባሪ ለማምለጥ ታገሉ። ቀድሞውንም የህይወት ጃኬታቸውን የነፉ ሰዎችም አውሮፕላኑ ውስጥ ውሃ ሲሞላው ወደ አውሮፕላኑ ጣሪያ ገፋቸው። In that kind of panic, people do all sorts of things that maybe are not rational. የህይወት ጃኬቱም በውሃ ውስጥም ለመዋኘት በጣም አስቸጋሪ አድርጎባቸዋል። ብዙ ተሳፋሪዎችም ከአውሮፕላኑ ውስጥ ማምለጥም አልቻሉም። The aircraft was full of water. I have no fear of water. I've done competitive swimming in school. And I went for my seatbelt and I couldn't find the buckle. So I moved my hand down to my knee and found it, pulled it open, and I pushed out. And I looked at the back of the aircraft. I could see some light at the end, and I decided to swim out in that direction. As I swam out, one of the passengers trying to get out of the seat grabbed my leg. I said to myself, oh my God, this can cause me to drown. But I decided not to fight back, and they pulled themselves out and let go of my leg. I was trying to tell the co-pilot to get out. Then he was not there.
Then I said, okay, then it's about time for me to go out. I woke up, was floating in the water, and I went, hey, I'm alive. I looked for my wife who'd been sitting on my right, and she was gone. My heart sank. And I looked to my left, and she was now on my left. She had swirled around and swamped. We were out floating in the ocean. You can see what looks like an uninhabited cliff, like a tropical island. It's like a movie, you know. When I leveled out and looked at sea level, I saw all these boats, these tourist boats, beautiful sails and all that. I said, I must still be on Earth. When I looked around me, I could see all these people, life jackets and bits and pieces of debris, broken seats, floating bodies. ኦዴኖም ከአውሮፕላኑ ስብርባሪ ራሱን ወደ ላይ አውጥቶ ለማዳን ተቀመጠ። አውሮፕላኑም በበርካታ ቁርጥራጮች ወድሟል። I saw things scattered around me, the tail of the airplane far away from me. I never expected something like would happen. All I was expecting was to evacuate the passengers safely and myself. አባተም ወደሚድንበት ስፍራም ዋኘ፣ ግን ምንም ያህል እንደተሳካለት አላወቀም። ከተሳፋሪዎቹ መካከል በህይወት የተረፈ እንዳለ ወይንም ጠላፊዎቹ ላይ ምን እንደተፈጠረም አያውቅም። ከጠላፊዎቹ ጋር ለ4 ሰዓታት ያህል ከቆየ በኋላ የተከሰከሰው የመንገደኞች ጀት በህንድ ውቅያኖስ ኮሞሮስ ደሴቶች አቅራቢያ አረፈ። አውሮፕላኑ በባህር ዳርቻ አካባቢ ተሰብሮ ቢበታተንም የአባተ ችሎታ በአውሮፕላኑ ውስጥ የብዙዎችን ህይወት ታድጓል። Fortunately, the water was very shallow. In some cases, people were able to get out. የአካባቢው ነዋሪና ቱሪስቶችም ወደ ወደቀው አውሮፕላን ጎረፉ። በአውሮፕላኑ ከመመታት ለጥቂት ያመለጡ የስኩባ ጠላቂዎች ቡድንም በነፍስ አድን ጥረት ረድተዋል። በሚያስደንቅ ሁኔታ እንደ እድል ሆኖም አንዳንድ የፈረንሳይ ዶክተሮችን በመዝናኛ ስፍራው ላይ ስለነበሩ አፋጣኝ የሕክምና እርዳታ ሰጥተዋል። በስተመጨረሻም ከአውሮፕላኑ ውስጥ ከነበሩ 175 ሰዎች መካከል 50 ያህሉ በህይወት ተርፈዋል። ያለ አባተ ድርጊት ጥበብና ውሳኔ ብዙ ሊሞቱ እንደሚችሉ ነበር የተገመተው። Once the captain made the decision that he had to ditch, the best thing that he could do was keep the airplane as close to land as possible. አባተም አስተራረፉን በተቻለ መጠን ሊደርስ የሚችለውን ጉዳት እንዲቀንስ ለማድረግ ሞክሯል። በመጨረሻው ሰዓት አውሮፕላኑን ወደ ማዕበሎቹ አዙሮ ከመጋጨቱ ይልቅ ወደ ማዕበሎቹ ተየዩ ለማረፍ ሞከረ። ነገር ግን አውሮፕላኑ ውሃውን እንደነካ ከአባተ ቁጥጥር ውጪ ሆነ። The airplane touched down left wing low, so the left wing actually grabbed the water. የ767 ግዙፍ ሞተሮቹ ውሃውን በቆፈሩበት ጊዜም አውሮፕላኑን እንዲሽከረከርና እንዲበጣጠስ አድርገውታል። የሟቾች ቁጥር እንዲጨምር ካደረጉ ምክንያቶች ውስጥም መደናገጥ ወይም አለመረጋጋትና መተረማመስ ነበር። ሞአሚን መንገደኞቹን ከጠላፊዎቹ ለመከላከል ሲያደርግ በነበረው ጊዜ ቆሞ ስለነበርም አውሮፕላኑ በተከሰከሰበት ወቅት ወዲያውኑ ነበር የሞተው። ለመቀመጥ ፍቃደኛ ያልነበሩት ጠላፊዎችም በአደጋው ሕይወታቸው አልፏል። ከአደጋው በኋላም ባሉት ቀናት ውስጥ ምርመራው ይበልጥ ግልጽ እየሆነ መጣ። ምንም እንኳን ጠላፊዎቹ 11 ነበርም ቢሉም በእርግጥ 3 ብቻ ነበሩ። ነገር ግን እነዚህ ተስፋ የቆረጡ ሰዎች እነማን ነበሩ እና ዓላማቸውስ ምን ነበር? They said they have friends in Australia and they want to get united with them. They wanted to go into a second country where they get refugee status and have a better living. ከ9/11 አደጋ በፊት ጠላፊዎች በአውሮፕላን ኮክፒት ውስጥ አብራሪዎችን ማግኘት በሚያስደንቅ ሁኔታ ቀላል ነበር።
ባለፉት 2 አስርተ ዓመታት ውስጥ በርካታ ጠለፋዎች ቢደረጉም አብዛኞቹ አየር መንገዶች የበረራውን አደጋ ለመቀነስና ኮክፒቱን ለመጠበቅ ምንም አይነት ሙከራ አላደረጉም። የበረራ ቁጥር 961 ጠላፊዎች ከአሸባሪ ቡድን ወይንም ከፖለቲካ ድርጅት ጋር በጭራሽ ምንም አይነት ግንኙነት አልነበራቸውም። ምክንያታቸው ምንም ይሁን ምን ወንጀላቸው ለራስ ሕይወት ምንም ዋጋ የማይሰጥ ጠላፊ የሚያመጣውን ትልቅ አደጋ አሳይተዋል። Nothing is inevitable. Nobody is immune to anything. It could be 1 in a million, but it can happen. ሁለቱም ካፕቴን ልዑል አባተ እና ረዳት አብራሪው ዮናስ ሞክሪያ በበረራ 961 ለድርጊታቸው ብዙ ምስጋናዎችንና የበረራ ደህንነት ፋውንዴሽን ሽልማትን ጨምሮ ተቀብለዋል። I said, it's good that I am alive. And the world has understood what I had gone through. አመሰግናለሁ። በሌላ ቪዲዮ እንገናኛለን። ላይክ፣ ሰብስክራይብ እና ሼር ማድረጋችሁ እንዳትረሱ። መልካም